Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Siklaw, tamo po para ken Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po kay Kongan, at tiyutana po kim Biyernes kay Batning Epipanya. Inke katamo pong magmisa, Irreverendo Padre Elmer D. Magat. Inginu sa layang saslag para ka rin taong banal, karing maganaka, mapaglunos at makatuliran. King lagyo ng ibang po ng anakam po ng Espiritu Santo, Amen. Inginu manatiliya kay kayuman. At keka ang timorin. Paulining etala pinsinan ding dakalakalam abinyaning Diyos kay katamu manyawad tamu king kayang kapatawaran. Gino nung buryan mo, apakayap mo kami, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Gino dinatangka kambening danum ning kekang binyag at daya ning kekang kamatayan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Gino ika ing patutukang Jesus. Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa ng katamu. At king pangapatawad da ring kasalanan tamu, paratita sanang manatili king tapat alugod, at tiwala kayo, ang gaking idala na katamu, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamu. Oy paming mayupaya, pepabalo mo ing pangabayit ning kekaming talapagligtas, kapamilataning aslag ning metong atala, manatili na kesanang patnubayan kapamilataning kayang sala, uling ya ing mabibye at magari kambemo at ning banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't kimumuna ng sulat San Juan. Kapatad, nino ing malyaring magtagumpe laban king yato. Itamong manwala king Jesus, ya ing anak ning Diyos. Itamong manwala king Jesus, ya ing anak ning Diyos, ya Yesu Kristo, ya hindi natangketi king yato. Di natangya kambe ning danum, ning kayang pangabinyag, at ning daya asilwak na king kayang kamatayan. At emo kambe ning danum, nune kambe na ning danum at ning daya. Patutwanan iti ning Espiritu, uling ing Espiritu katutwanan niya. At syula rin saksing patutu, ing Espiritu, indanum at indaya, at impatutu dareti, at lo ni kakametong mo. Tatanggapan tamo yung patutuda rin tao. Dapat lalong matibay yung patutunin Diyos. At titiya yung patutunin Diyos tungkol king kayang anak. Ing nino man manwala king anak ning Diyos, manwala yakin patutong iti. Dapat ing ebi sang manwala king Diyos, gagawaneng malaram in Diyos. Uling eya manwala kim patutuna tungkol king kayang anak. At titiya im patutu. Binyenak kaya katamo nin Diyos, imbye alangangga, at titi at king kayang anak. Intaw manoknangan ning anak nin Diyos, at tinyambye alangangga. Ing ena panoknanganing anak nin Diyos, alayambye alangangga. Susulat ko iti, bang ikayong manwala, kilagyuning anak nin Diyos,
Abaluyo king atin kayumbiye alanganga. Ingamano ninggino. Salamat kin Diyos. Purihan me inginu o Jerusalem. Purihan me inginu o Jerusalem. Purihan me inginu o Jerusalem. Purihan me ingkekang Diyos o Zion. Yaing patibe karingkekang pasbol. At kayayang panwanan dingkekang anak. Purihan me inginu o Jerusalem. Yaing babye kapayapan, karingkekang angganan, at king mayap diling trigo, karing nakapakabsyan. Potang mutos ya agad iting matutupad, keti king yato. Purihan me inginu o Jerusalem. Papabal na ing amano na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa iti enagewa, ero akikilala ring kayang kautusan. Purihan me inginu o Jerusalem. Alleluia. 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 Jesus, penaral na ing maya pabalita tungkol king pamag-ari ni Diyos. Pe pakayapa nala naman din tao king miyaya liwarang sakit at kapanandaman. Alleluia. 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 Ingino manatiliya kay kayo, At keka antemorin. pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginu. Misa ni Aldo at yu i Jesus king meto nga balen anong nune disnan ing meto nga lalaking makisakit ketong king mabilog ng katawan. Inyang ikit ni Jesus migsakabya king arapana at inawat na Ginu nung buryan mo apakayap mo ko. Inatsyat ning Jesus ing gamat na at tigkila ni buriku nga na kumayap ka. Kanita mo rin milakoya ketong ing lalaki at nga nang minye bilin Jesus kaya. Emo panyabyan iti kaninuman nunemunta ka king saserdote palawe ka kaya kaybat midawon kang ayin antimo ing inutos ng Moises ban patunayan karing sabla king ngeni malinis na ka. Dapo ting balita tungkol kang Jesus lalong mikalat inya mintala kaya ring dakalataw ban makiramdam at paulo king mayaliwang sakit da. Makanyan man maralas siyang pupunta i Jesus karing lugal at tahimik at karinya manalangin. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po kekongan. Good morning po, Amo. Mayan ing lumwal ka ketang dati mong akasanayan to go out of your comfort zone. Ing ginuta mong Jesus, tigkilani nga na ning ebanghelyo, bawal abawal ketang panahon na ita. Ing tagkilan me, ing metong atawong
leproswan o makiketong tigkilane itamumang mikaskas kabalat king metong atawong makiketong bawal abawal pero gewana ning ginutamong Hesu Kristo. He went out of his comfort zone. Linwalya ketang nung nano ing akaw galyanda ring Hudyo, bangkanita apakayap ne ining tawong makisakit ketong. Itamo man po maralas, kailangan lakwan tamo, itang nung nanong akasanayan tamo, bangkanita, makinabangla, ring taong atyu makapaligid kay katamo. Talakad tamo po ngeni para king panalangin ding malda, manalangin ta king Joseph pa, amitubod king kayang anak, banketa, ring magkasakit, may pamatulan la, mit mong tiwala tang maniga po kayo, at nga tamong sumabi, Ginoo, tagkilan mo ing sakit mi, at kumayap kami. Ginoo, tagkilan mo ing sakit mi at kumayap kami. Para king balayan ni Diyos at dingkayang pamundok, mitmong lugod at ganakarasanang gampanan, ing manimuna, rang katungkulan, digil king panyulong ning kayarian ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tagkilan mo ing sakit mi at kumayap kami. Para king kakatang bansa at ding sablanang pamuntok, ing hostisya at ikakayap ding malda, yasanang itaguyod da at ibalik da ing pamisan metong, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tagkilan mo ing sakit mi at kumayap kami. Para karing kalulu at masakit, pamatulan na sa ning Diyos at pamalas na karela, ingkayang lugut at pamaglingap, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tagkilan mo ing sakit mi at kumayap kami. Para kay katangan makatipon keti, mabiyasa ta sanang makirandam, king Espiritu, amanuknangan karing kay katang puso, at papabalo kay katamo, king mensahe ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tagkilan mo ing sakit mi at kumayap kami. Ngeni adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tagkilan mo ing sakit mi at kumayap kami. Ibang mayupaya, tinubod mi ing kekang anak busal mi, ban ipakit ding lihim ning kekang kayarian. King kekaming kainan, pagkaluban mo kesa ng tetagan at sikanan, itiyadwan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adarawon mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagala ning tao, ban para kay kami magawang tinape ning biye. Mipuriya in Diyos kapilanman.
May puri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adarawon mi keka, alak ay bat ka ring ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ya in Diyos kapilanman. Manalangin kayo ngeni kapatad, bandating kay katang daon, matanggapla arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karinggamat mo, king ikapuri at kaligayan ng kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang king kekang pakalulu, tanggapan mo sana reting ke kaming ayin. Kapamilataning pamakira kemi kaniting Eucharistia, apakiyabutan mi sanang lalong mi biebye king lugod apapasyag mi, itiadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo, At keka antemori, iyat na yulading pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayo ing ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin oy ba, Diyos king alangangga at lubos mayupaya. King aldoy ti bilalagmu kapamilatan ng Kristo, ing alangangga mong tangka king kaligtasan, at pepakit me bilang ing sala ring sablang tao. Ngening ing ligaya na sinlag busalmi, binayume ing ketawan king alangangganang larawan. Ulinita kambering sablang koro ding anghel at arkanghel, at ing kabilugan a kapulungan karin banwa, daralit mi ing alangtok ng akapuryan keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, mit muyeng banwa, ating labwar, kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king katas-katasan. Tuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Tuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king katas-katasan. Tuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo. Tuan yang daratang, king lagyu, ning tunay ka pinbanaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana, reting ayin, king espiritu mo. Ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape, at pepasalamat siya keka. Pirasune at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti ya ing kanakong katawan amidawon para kay kayo.
Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis pasubayang pepasalamat keka. Binyene iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Ami bubu para kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis. Kekang kamatayan, kekamiyang papasyak, anggana, kindatang ka, kingkekang likaya. inyang ni gaganakan mi o ipa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. At layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabami namang pagamuwa mo, ikaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o iba ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilo gayato. Ban mi ganap ya king lugod, kambening kaya kaming Santo Papay Francisco, ring kaya kaming Obispo Florentino at Pasiano, yapong Noli, apong JP, apong Mac at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling mi, at ding sablang mayang nabye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bielanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhenin duning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal ay Espiritu, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen. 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 Ngini manalangin tang mitmong kapanaligan king ipa karingamanong tiruning ginung kaya katamo. Ipami at kabanwa, misambanying lagyum, datang kaya kami ing kayarian mo. Mipamintuan ing lugmo kaya tisulip pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyam kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami rinsalan keka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisaw king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginungking sablang marok, malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi. Banking kasaupaning kekang pakalulu, para tikeng may kabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kekaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayapayan, at ing ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kekayo, ing kakong kapayapan yang babye ko kekayo. Emo sana babalikdan ting kekaming kasalanan, no nilawen mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan me ampon bilugan ag pangking kaburian mo, ikang mabibye at magari manggaman king alangangga.
Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayungan. At keka antimorin. Pakit tamoying pamikakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, Ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Oy ning kordero ning Diyos, oy ni ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad tamo ngang mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat ikas na nga mano mo, kumayat na ako. Pepakit ning Diyos, ing lugod na kiyakatamo, inyan tinubod ni, ing bugtong ng anak, ban mi kabietamo, king kapamilatana. Panalangin tamo.
O Diyos sa ibami, kaniting Eukaristyo, tatagkilan mo ring biyemi. Papanatilyan mo sanang mabye, ing lugod mo karing pusumi, baking maging karapat dapat keka. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya ke kayo. At keka antimorin. Pakidukuyo po ring buntok yu para kim bendisyon, ginubendisyonan ming balang metum ke kamingeni. Pati na ring at king karelang pibale-bale akaya bemi king kapasalamatan, kapurian at pamanyawad grasya keka. Patnubayan mo kengan sana, bangkanita, lumwal kami, karingke kaming sarili, at atakil mila ring kapatadming mangailangan keka. Bendisyonan mula ring mag-birthday, ding mag-anniversary, at kalupan na ning gawa mo king ebanghelyo, pakayapan mongan, dinganggang makisakit. Itiyadwan mi king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.